Premium Pool pillugu nutaarsiassaminnguaq ilannguutiutaa nassuiaatissartaa naatsukullannguaq massakkut immiullugu ingerlatissavara, tusarnaarluarina. Unnuk manna naatsukullannguaq immiussineq minutsit 15 missarpiaannaani sivisussuseqarumaarpoq. Taamaattumik toqqaannartumik malinnaasoqanngikkaluartoq pingaaruteqarluinnartut paasissallugit maannakkut ilinnut apuunneqartussaagami. Siullermilli eqqaasitsissigissavara una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinerummat. Aningaasarsiornikkut allatigulluunniit nittarsaassinermi allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara, kisiannili ukiuni taakkunani Ultima peqataaffigereersimaneraninngaanniit maannakkumut paasisimasat ingerlateqqittassallu assigiinngitsorpassuit pissarsiarisimasat aallaavigalugit saqqummiineq ingerlatilaartussaavara. Taamaattumik maannakkut tusarfigisassat Premium Pooli piffissami tulliuttumi killiligaasumik peqataaffigineqarsinnaasoq unnuk manna paasisussanngorpat. Piffissaq killiligaasoq juunip aallartilaarnerani unittussaavoq. Tamannalu assigiinngitsorpassuarnik kinguneqartussaasoq naatsorsuutigisinnaavarput. Premium Pooli maannakkut aallartinnermi immikkut iliuuseqarfigalugu annertoorujussuarmik sammineqarpoq. Taamaattumillu splitting aallaavigalugu piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguinissaa naatsorsuutigissavarput. Ullut tamarluinnaasa mobiilitsinni toortagannguaq toorlugu claim reward toorutsigu Ultimat ullormut pissarsiassagut tigusinnaavagut. Ullut tamaasa tigusinnaavagut, sapaatip akunnikkuutaarlugu, ulloq allortarlugu, ukiup affakkuutaarlugu, ilaalu ilanngullugit. Taamaalillutit nammineerlutit aqutassaruit qanoq sukkatigisumik taakkua tigusissat tigusissanerlugit. Sunami taava periuseq allannguutaassuseq takkukkumaartussaq. Splittingi 2.0 takkunnissaa eqqarsaatigalugu. Tassa imaappoq splittingi piffissami tulliuttumi allanngoriartortoq. Maannakkut juunip aallaqqaataaninngaanniit atuutileruni piffissami sivikitsukullaannarmi ammasussaavoq. Periarfissat maannakkut atorluaruk splittingi Premium Pooli pingaartumik peqataaffigissallugu. Illimmi Premium Poolimi peqataasussatut aningaasaatitit atukkiuttussaavatit blockchainimut. Aningaasallu taakkua atukkiussatit buyback poolimut nakkartinneqartussaapput uninngatinneqarlutillu. Suliffeqarfiup inuulluunniit kialluunniit susinnaanngisaannik inissisimasussaavoq. Taamaattumik tusaaneqarsinnaasoq malillugu illit aningaasaleerusussutit aallaavigalugu aningaasanik atukkiusserusussutsit isaasalerlugu liquidity providerit taaneqarsinnaasoq. Illit aningaasaatigut illikartinneratigut atukkiussiinnartussaavat buyback poolimut. Atukkiussinerillu aallaavigalugu buyback pooliminngaanniit splitsinik tunineqartussaavutit. Taamaalillutit splitsit pissarsiatit ullut tamaasa Ultimanik pissarsissutigisinnaassagakkit. Taakkulu piffissap tulliuttup ingerlanerani piffissaq sivikitsukullannguusoq ullumikkut paaseqqammerparput. Taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq splitsit sapinngisamik amerlanerpaat nammineerlutit pigiumaaratit, piffissaq sivikitsuarannguaq periarfissaarisussaavarput. Splittingiminngaanniit pissarsiassagut paasereerpat ullut tamarluinnaasa, ulloq allortarlugu sapaatip akunneranut qaammatikkuutaarlugu inuunerpit sinnera tamaat toortaannguaq pigisussaavat. Splitsillu illit nammineerlutit Premium Pooliminngaanniit pissarsisarusukkuit piffissaq tulliuttoq nammineerlutit aalajangersinnaavat. Taakkua aningaasat buyback poolimut atukkiussimasatit taakku tamaasa utertissinnaanissaannut periarfissaqaravit. Taannalu pisinnaavoq illit splitsiutitit buyback poolimut taakkua utertikkukkit aningaasaatitit qaammatini 12-nni utertikkiartuaannartussaavat qaammammut aalajangersimasumik procentinik pissarsiffigisarlugu. Taakkulu piffissap ingerlanerani, ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigisimasatit tamarluinnaasa utertissinnaavatit. Taassuma tungaanut rewardininngaanniit tigusaqartaakkat splittinik piginerani, split token piginerani, pingaartumik Premium Pool eqqarsaatigissagutsigu. Taakkua piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik iluanaarfigisinnaavatit. Aningaasallu taakkua Premium Pooliminngaanniit utertissallugit aalajangersimagukku, buyback pooliminngaanniit aningaasat utertilerukkit, soorunami reward tigusartakkatit ullut tamaasa unittussaapput. Tigoreersimasatit paariinnassavatit piffissaq tulliuttoq aningaasat ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigimasat utertussaasut naatsorsuutigiinnassavat. Annaasassaqinngilagut. Taamaattumik Premiummi maannakkut splitting eqqarsaatigalugu ullut tamarluinnaasa piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik aningaasarsiorfigisinnaanera periarfissaasoq ullumikkut paasissavat. Paasisassatimmi annertoorujussuarmik naggataani tupaallannartumik imaqarmata. Minterineq stakerinerlu ataatsimoortillugit maannakkut splittingimik taaguuserlugit ingerlatsisoqarpoq. Minerinermut attuumassuteqanngilaq. Mobili atorlugu taamaallaat splitterineq ingerlattarparput. Ullut tamaasa inuunerpit sinnera tamaat utertitsiartuaarnissaq naatsorsuutigissavat. Aningaasat tigusatit atoruminartuusussaapput. Kortimut pigigukku, korti tigussaasoq imaluunniit appimiittoq, mobilimmiittoq pigigukku, inumminngaanniilluunniit inummut aningaasat tigusimasat Ultimat tunigukkit aningaasartaa tiguinnariaasussaaq. Taamaattumik atoruminartupilussuusussaavoq. Maannakkorpiaq splittit piffissami tulliuttumi pissarsiarineqarsinnaasut mikinerpaaminngaanniit anginerpaamut killeqanngiusarput. Piffissaq sivikitsoq maannakkut periarfissaqarfigalutigu paasivarput. Taannalu assigiinngitsualuppassuarnik sunniuteqartussaavoq, kingusinnerulaartukkut iserfigissaqqinanaartuutaaginnarpoq. Mikinerpaaq 220 euroqarpoq. Angineq maannakkut pisiarineqarsinnaasoq 110.000 euroqarpoq. Splittit pigiumasat piffissami tulliuttumi qanoq amerlatiginersullu pingaarusunnerlugit. Angissusialinnik tulluarnerpaaq inuunerpit sinnera tamaat aningaasarsiutigisinnaasat 220 euro akilerukku aalajangeruillu buyback puljemut splittiutit utertissallugu ukiup ataatsip ingerlanerani 220 euro utertikkiartuaassavat. Annaasaqatiginngilluinnarlugu. Ullut tamaasa rewardit tigusarneraninngaanniit piffissaq tulliuttoq Ultimanik pissarsiassatit tuninissaata tungaanut, pigiunnaarnissaata tungaanut Ultimanik tigusaqattaarsinnaavutit. Taannalu ullumikkut ullulerneqarpoq premium pool peqataaffigissagaanni kingusinnerpaamik ulloq naatsorsuutissaq kingusinnerulaartukkut iserfigissavarput qaqugu pisinnaassanersoq. Kisitsisit pinnguaqqilaariarta. Takorlooruk splitti iluitsoq pigissallugu. Splittilu iluitsoq pigissagukku piumasaqaataanngilaq pinngitsoorani iluitsoq pigineqarnissaa. Ilaannikortarpoq pigineqarsinnaagami. Maannakkorpiaq splitti iluitsoq pigissagaanni 22.000 euromik akeqarpoq. Taannalu 22.000 euro ukiup affaani siullermi naatsorsuutigissavat ullumikkut Ultimap nalinga naatsorsuutigissagutsigu piffissaq tulliuttoq ukiup affaani tulliuttumi nalinga allannguuteqanngippat 18.000 euronngorlugu utertereersinnaavat ullormut toortakkaminngaanniit tigusisarnerminngaanniit rewardiminngaanniit pissarsiassatit. Taamaattumik aningaasartuutigisimasat ullut 180 missaannaani qaangiupput utertereertussaavat. Eqqaamassavalli maannakkut promo ingerlammat suli sukkanerusumik utertitsinissaq ingerlasinnaalluni. Kisitsilerinertaa eqqartoqqilaariarutsigu. Piffissami tulliuttumi 22.000 euro pigiunnaassagukku aningaasartuutigigukku piffissaq tulliuttoq ukiup affaata ingerlanerani 18.000-inngorlugu utertissinnaallugu maannakkut paasivat. Piffissarlu aalajangerpat nammineerlutit ukiup affaata missaa qaangiuppat aningaasaatitit tamaasa utertikkusullugit. Taamaalillutit 22.000 dollarit euro ukiup ataatsip ingerlanerani utertereertussaavat. Saniatigut 18.000 euronngorlugu tigusimasat Ultimat taakku pigiinnartussaavatit. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi annaasaqataanngilluinnaqqissaartumik aningaasanik erniortitsinissamut sukkanerpaamik periarfissat maannakkut aallarteruttorput. Maannakkut premium pooliminngaanniit splittit pisiariortorlugit aallartissinnaavatit immikkullu promo atorlugu qanoq qaffasinnerutigisumik pissarsisinnaanerit uterfigilaarumaarparput. Assersuutigeriartigu naatsorsuutigineqartoq ullumikkorpiaq splittit juunip aallaqqaataaninngaanniit pigineqartussat 500, 1000-illu missarpiaannaaniittussaapput. Taakku kisitsisit akornanniinnissaannut naatsorsuutigineqarpoq. Taamaattumik ukua kisitsisit takusinnaasagut naatsumik oqaatigalugu tutsuiginartorujussuartut oqaatigineqarsinnaapput. Splittit 100-innaassappata ukiup affaata ingerlanerani pigisatit 800 procentinngorlugu utertissavatit. Tassa imaappoq 45 Ultimanngorlugu utertissagakku 800 procentinngorluni taamaalilluni pissarsiassaq 180.000 euronngorlugu utertissinnaavat splittit iluitsoq pigisimagukku. Taamaalilluni iluanaarut 180.000-iminngaanniit 22.000 euro peerukku iluanaarutissat 160.000 missarpiaaniikkumaarput euro. Splittit 1000 pigineqarpata pissarsiassat agguaarsiassaninngaanniit pissarsiassat appaallattussaapput. Tassanimi splittinik pigisaqartunut agguariaasat aallaavigalugu naatsorsuisoqartussaammat. Taamaalilluni taanna 18.000 aatsaannguaq takutsigaarput 80 procentia ukiup affaata ingerlanerinnaani aningaasartuutigut utertissinnaavat. Nuannarinngikkukku sukkulluunniit splittiutit buyback poolimut nakkarteqqissinnaavat. Nakkartikkukku aningaasatit atukkiussat uterteqqittussaavatit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq sumilluunniit annaasaqaatiginnguarnagu aningaasarsiorfigisinnaasat Ultima periarfissiissutaa splitting 2.0 atorlugu premium pooli, premium splitti pigissallugu periarfissatsialassuuvoq. Splittit 10.000-inngorsimagaluarpata, piffissamiluunniit tulliuttumi qaffasinnerusumi inisseriassagaluarpata, 22.000-ernikuullutik piffissaq tulliuttoq 1.800-nngorlugu utertereersimassavat ullut 180 ingerlanerinnaanni. Taassuma takutiinnarpaa splittit naatsorsuutigineqartut maannakkut 500.000-illu akornanniinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taamaattumik qaffasinnerpaanngilaq. Pissarsiorfigissagukku aallartiaarnissat immikkullu iliuuseqartoqarnerani promoqarnerani aallartikkuit utertitsipallassinnaanissat naatsorsuutigissavat. Takorluukkersaarneq ingerlateqqilaariartigu. Oqariarta ukiup affaata ingerlanerani Ultimap nalinga 50.000-imut qaffariasaarpoq. 50.000-imut qaffappat ukiup affaata ingerlanerinnaani aningaasartuutigisimasat tamaasa utertissavatit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq splitsinik pigisaqarnikkut amerlisaarujoorneq ataaseq qulit ilaalu ilanngullugit pigigukkit takusinnaavat piffissaq tulliuttoq annertuumik iluanaarfigisinnaallugu. Ullormut 3 dollar tamakkuluunniit arlaat qaffasinnerusumik inissikkiartorsinnaanerit takorloorsinnaavatit. Piffissaq illit nammineerlutit misissuilluariaruit, oqaloqateqarluariaruit, innersuussisut oqaloqatigiukkut, qanoq aningaasaliiguit, qanoq sukkatigisumik utertikkiartorsinnaanerlugit. Splittit pigisatit amerliartorpata, piffissami tulliuttumi nalinga Ultima qaffakkiartuinnavippat, aningaasat utertittakkatit amerliartortussaapput. Eqqaamassavallu aningaasat blockchainimut atukkiussimasatit piffissaq tulliuttoq aalajangeruit splitsi taanna tunissallugu buyback poolimut nakkartillugu aningaasaatitit ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa uterterissavatit. Akiliutigisimasatit 22.000 eurouppat, 220 eurouppat ukiup ataatsip ingerlanerani tamaavisa utertissavatit. Utertitsinerlu taanna pissappat ullormiit ullormut rewardinik pissarsiassat toortagaq toortakkat pigiunnaaginnartussaavat, kisianni qulakkeerpoq aningaasaatitit taakku tamarmik utertissinnaanissaat. Pingaaruteqarluinnartuuvorlu maannakkut ullut pingasut tulliuttuni 380%-inik splitsinik pissarsiaqarnerusinnaanerit suli atummat tallimanngorpat tungaanut. 340%, tassa imaappoq pingasoriaataanik sinnilaarlugu splitsinik pigisaqarnerusinnaanerit pissarsiaqaatigisinnaavat. Ullormiit ullormut pissarsiarisartakkatit pingasoriaataanik maannakkut amerlanerutillugit utertittartussaagakkit. Taamaattumik iliuuseqapallannissaq pingaaruteqartuuvoq. Tallimanngorpat unnukkut qulingiluanut 20%-imik ilanngassaaq. Sapaatip akunnera qaangiuppat 20%-imik ilanngassaaq. Ammut ingerlajartuaarpoq atorunnaarnissaata tungaanut. Juunip aallaqqaataani splitsitai aningaasivitsinnut ikigutsigit mobilitsinni toortagaq pigilissavarput premium split contractitaa tassunga nuussagatsigu. Tassanngaanniit ullut tamaasa Ultimanik pissarsisinnaanerput takkuttussaavoq. Nuannerluinnartorlu nutaarsiassaq ullumikkut takkuttoq. Tuluttut allaqqavoq kalaallisuunngussavarput. Ullumikkut Alex Reinhardtip saqqummiinermini saqqummiussaa tassaavoq piffissami tulliuttumi killilikkamik premium poolinik pigisaqarsinnaanissamut periarfissaq taamaallaat ammammat. Taamaattumik maannakkorpiaq piffissaq tulliuttoq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq illit nammineerlutit premium poolinik pigisaqarnikkut peqareersimaguit suluunniit peqarsimanngikkuit peqareersimaguit piseqqipallannissat. Paasivarpummi ullumikkut juunip arfineq-aappaata missaani pisiarineqarsinnaanerat matusussaavoq. Matuppat imaanngilaq annaasaqaatigissagit, toortagaq inuunerpit sinnera tamaat pigiuartussaavat. Ullumikkullu kisitsisit eqqarsaatigiinnarlugit iluitsoq pigigukku, 22.000 eurollu pigigukku, ullumikkorpiarlu naatsorsuutigineqartut splitsit 1000 ataatsimaarpagit, ullormut 140 dollar missarpiaa inuunerpit sinnera tulliuttumi tigusaqartaarsinnaanissaa qulakkeersinnaavat. Matuppata splitsit amerliartorunnaartussaapput, inuit akornanni agguaasinnaaneq unittussaavoq, taamaattumik piffissami tulliuttumi splitsit pigineqartut tamakkiisumik pigineqaleriarpata toortagaq pigilikkat inuunerpit sinnera tamaat atorsinnaasat pigilersinnaavat. Qanorluunniit mikitigigaluarpat, qanorluunniit angitigigaluarpat annertoorujussuarmik ilinnut sunniuteqartussaavoq. Tusaasinnaasat malillugu Maannakkut ulluni tulliuttuni tallimanngorpat tungaanut pingasoriaataa sinnilaarlugu sukkanerusumik utertitsiartorneq ingerlasussaavoq. Nutaarsiassaq pingaaruteqarmat naatsukullannguamik piffissami sivikitsumi minutsit 15 missarpiaannaani immiussaq maannakkut immiuppara, naammasseriarpat siammassavara. Atorluakutsoorisiuk, qujanarlu tusarnaarassi.